Belaino krima singsake nog ni rabar khogna naikha hakor khurui nog bisingo habna naikha phia tlangai malia muksabo patimu patikha moduswara salema ardi blog ni andaro bukhuko anjana debormani nukhungo nainai di baike siko khamna naikha doglam chitkari barboto khuroi ayang bisingo dalai tongma bagoi yak sorawai chitkari khlok malia nge hako korma khai khuka nogo khai hab malia iko naine phiri hakor oro agi uste kap rok tongo beraja oro songa ja wati sipra gunoi kutin botongo tuli kaisa nge goda khai obo ayang tongmani si obo yango tubui phaika obo ba khulogo mankhai ba ang sijaka ano do buthar khipamo obo bai boi hilik bo hilik kotor kahamobo kaisa ko tin dui tokta ngate ani bisingo rabat tongo rabat sit ubara botono abono khongna bagoi phaika saimia ngai ang saisung horo thu ang saisung manaida ano ba bothana nai iko nai nai di ebrano uthukai sit kari barboto iko yak mojo mothango goro ba oro sit kari yango ro haine ke borok iko dalai manja tongo khurma khai ko jote ani rabat sit ton mani yango bang tu chuki bala obo oja hotono gabo obo sujano yang dorja sujai ko yang tono obo abna oro alna koton khaija obo phaisingo si jongno layo gabo bisna ba disnam ja boja no bunda rok thebaja ngai yang tui khai khulogo borok dasa khini naikha gabo rabat sit ba koi da hamna naikha ano da buthanna ba phaika saimia phataro mani tongthani hingke angtai kubuni sonde hongwe kiri oi to khano da bothana hin phai phatara mane ke makhai to kuta khaya ngai yang nok bising ubo klana bagoi da khaika amo kiri oi to kha ngai ambo horo saisung no thu an logini bo bini jaga o duty thangja busabo bini college tongo bini college thangja ngai saisung thoma no goida anoba bothana da phaika sikok da phaika yango phataro bani mani ko motong uro tongo khasija obro khai kusta khaije gya yango bo tin dok tongo ko mani bo tongo tab tongo yango bo tongo gabro khai kusta khaije gya wayang letin phajing obo tokoro tongo Full stop itu loh. Oke. Ani jet nih. Jet itu so. Oke. Tala di sana. Yang oke kita pasti ngobrol atau misalnya. Obor yang tuh nggak apa nah hemat. Yang boleh tuh nggak apa. Yang tuh nggak apa nah. Ani sondoh berat itu habnya borong yang tuh apa nah. Yang tuh haboy. Oh hai kayak guru macam. Ang horo tabu tini ni sini je kirimani je no pun sini ang kirimani kahap suka an parang ke modusora loko sale